aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasimapput kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluukkut! Decembari aallartinnaqaaq. Maanilu toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut. Pulaartussagut sapinngisamik assigiinngisitaarniarsarisarpagut. Inuit nuimasut, nuimavallaanngitsullu kalaaleqatigiilluta inuiattut tamakkerluta tarrarsorfigisinnaasagut ilisaritikkusuttarpagut. Unnumut ilisaritikkusutarput kinaanersoq suli oqaatigisinnaanngilara. Ullumikkullu tupaallatsinnera takoriartigu. Tassa aasiit Nuuk silaginnerpaaffissaminiippoq, tupaallatsitassarput qamaniippoq. Tupaallatsikkiartulerparput. Ii, pissanganaq. Inuuissiortoq pilluarit, qanortoq inuersorit. Inuuissiorninni takkulluta, tamatta nuannarpugut. Vivi, 79-iinermut pilluangaarit. Aajuku illit naasussatit. Ja. Taava ukua panernut saalaariarutta. Nukaakamut. Ai, kimmalla. Tikilluarit. Uian. Aqqanernup paninnguaq træneriartussaagaluarpoq KNR-iminngaanniit. Taava illit trænertussanngornikuuat ilaa? Aa. Takuuk Nukaaka, maannarputit. Ila. Takuuk una filmsuleqatigalugu maanngarputit. Filmmanuskriptilioriartorputit. Ja. Ja. Yes. Kisianni uagut Air Greenlandilu tassani suleqataanikuuvugut. Tikisippatsigit. Pissutigalugu ullumi kinamita ilisaritikkusukkatsigit. Maajalu. Uagullu anaanavi inuiaat aamma iluatsillugu. Alunaata. Asukina. Ajunngilaq. Unnugu qaaqquatsigit, ilisaritikkusuppatsigit, nunatsinni nunattalu. Nalunngorpisiuk aamma ilissi? Kikkut tamarmik. Aggisuit. Qujanaq, aggissuunga. Yay! Tikilluaqqusiuk Nukaaka Coster-Waldau. Ja! Tiimiloq. Ii, tiimiloq. Tassa. Maani kinamitami Tivoliinnaavugut. Tivoli. Sallutungaaratta. Sallutunersuaq, sallutunersuaq. Assorujussuaq ilakkaami sallullaq. Suu, tassa nuannersoq angorusullugu tassa isumakkeerfigineqartarpugut. Kisianni tatigiunnaarpakka ikkua. Kisianni unnummut quttavigissuatsit takujumaarpat. Aap, aap. Nukaaka, maanga ilisaritsitassatut piukkussimavatsigit, nunatsinni, kisiannili nunatta avataani, nunarput sinnerlugu qaammarsaaqataajuaravit. Unnummut aliannaartikkusuppatsigit, ila Danmarkimi najugaqarputit, kisianni aamma ukiorpassuit maani najugaqarnikuuvutit. Taamaammat meeraanernik utersaalaarluta, taavalu suliatit assigiinngitsut ilisaritikkusuppagut kalaallisut maani, qanoq, Kalaallit Nunaanniinnermut aliannaartilaarusullutit. Taali. Piareerpit? Aap, okay. Qilanaarnaq, pissanganaq. Ila. Una oqaatigillatsiarpara aallaqqaataani tassa ukiut 30 missaanni Danmarkimi najugaqarputit. Kisianni maanga tikillattaartarputit nunatsinnut. Angerlallattaartarputit. Ilinnit una suna pisartoq, nunarnut uteraangavit? Eqqissineq, kiserliorunnaarneq. Ja. Ilisarnartorpassuit kiinaa naapitat. Qialereerpunga. Qanoq sivisutigisumik maaniissuunga. Uanga angerlaleqaanga. Tassami pinngortitami eqqissisimaarneq. Ilaquttat qanigisat ikinngutit qanillugit. Taali. Ja. Qujanaqaarmi taanna periarfissarinngikkukku. Nukaaka imaattarpunga kinamitami kikkut angajoqqaarinerisuminngaanneernerillu taanna ilisaritilaartarparput. Taava aajuna ataatallu assiutigaatsigit, mikisunnguusutit, tassa ataatarivat Josef Duusi Motzfeldt. Aap. Taava anaanarivat Vivi Motzfeldt, aajuna mikisunnguullutit anaanarlu assersi. Ullumi tupaallatsikkatsigit anaanannguit neqitaliullugu aamma 79-iliisoq. Ullumikkut 79-ilivoq, qujanarlu atulaarsinnaagatsigu paniit. Illit anaanarnut taamatut 79-iliinerani anaanarnut saatilaassagutsigit suut qujassutissarivigit? Anaanaalluaravit, qujanaq. Ima taavalu peroriartorfipput ammajuarnikuugami ikinnguterpassuagut isersimajuarnikuupput, anaana tassa oqanngisaannarnikuuvoq, qatanngutigiit sisamaalluta ila najugaqatigiikkatta tamatta kammalaaterpassuarnik nassataqartarluta inunnut ulikkaartuaannarpoq angerlarsimaffipput. Anaanama kissalaartumik ammatittuaannarnikuuaa matoq. Taavalu massakkut aamma ningiulluarnerpaajuvoq. Taali. Nukaaka, taava ataata aamma attaviginikuuarput. Taava ataatavit torraqqissaamik ilisaritikkammitit, taamaammat ataatarnut ilisaritilaarusuppatsigit sineriammiittunut. Aajuna. Aap. Takulaassavarput. Aallakaatitami eqqartorneqarpoq panipput Nukaaka. Qatanngutigiinni sisamaasunut angajullerni pingajuuvoq. 71-ernisaavoq. Qatanngutigiinni ilisarnaataa pingaarnerpaaq tassaagunarpoq silamiinni meeraanermini assut nuannarigamiuk. Uummannami peroriartornermini silami kammalaatinik ikinngutinilu pinnguaqateqarneq. Sammisassanik illoqarfeqimalaarluguluunniit nassaarniartasi ilisarnaataa pingaarnersoraara taavalu nammineersinnaanngornerugami allilaartukasiulluni ukiukkut Uummannap Kangerluap sikulleraavi qimusserneq, nammineerluni qimusserarneq, assut atorluarniartarpaa. Tassanilu qatanngumini allaanerusutigigunarpaa taanna angalaarneq, nunaqarfinni allani tikeraarsinnaaneq taakku atorluarumasarmagit. Kisianni taamatut qatanngummi allaanerusutiginngilaa, kammalaateqarneq ikinngutissarsiorneq taavalu aamma assigiinngitsunik sammisassaqartinniarnermut peqataarusunneq. Inersimasunngorlunilu isiginnaartitsisartutut naammassigamik tassa meeraanermini ilisarnaataa taamaalilluni soorlulu sooq piviusunngortoq. Uummannamiinnitsinni eqqaamiut qaninnerpaatut qitornat isaaffigalugit angajoqqaamisut, imaluunniit aatakkumisut, aanakkumisut, ningiukkumisut, ittukkumisut isigisaat tassa Kaalik Mattaliillu. Taakkulu uagutsinnut sunniuteqarsimasorujussuartut qitornatsinni ullumimut allaat malunniuttarput. Qujanartumik ukiut 12-imi Uummannamiiffigisimagatsigit ullumi Uummannaq qimavinngilaat kammalaatitik, ikinngutitik attavitik illoqarfillu taanna tikillattaarumasarpaat periarfissaqaraangamik. Aatsaat 52-iliuvutit, uanga aatsaat 82-ilialerpunga. Qanortoq ilaquttatit Igalikukkut illussinnut aasallerpalaasiit juullerpalluunniit maanga tikeraartarnersi atorfissaqartittaqaara. Igalikukkut ikittuinnaavugut kisianni ilissi allallu tikeraraangassi taava ukiornissaanut soorlu sooq anersaatigut taquassatsinnut tuniortaritsigut. Ihhu. Ja. Tuusima qujanarujussuaq. Taamaasilluni aamma meeraanerit qatanngutitit. Inersimasunngoravillu aqqutit taamatut ilisaritilaarpaa. Kisianni meeraanerneeqqaalaassooq. Aallaqqaammut kisianni ataata isiginnaaqataanngunarmi naatsunnguamik ikunga assiliivimmi inuulluaqqulaarusuppiuk? Ih, ataata asavakki qujanaq. Qanorlu qimusseqqilaarluni ila. Ja. Torrak taanna qimusserneq eqqaanngilaq, tassa taanna eqqartulaarusuppara. Qimussertutit assiutigaatsigit tassa oqaatigaa ila. Meeraallusi qimussertarpusi taava. Piitaq. Ih. Aa, Piitaruna? Ja, Piitaruna. Taamaasillutit. Aa, Piitaq. Ja, kisianni una illiuvoq. Aa, assigiittorujuummat Piitaq meeraagallaratta. Okay. Aajuna aamma qimussertutit. Aa. Una ataatavit eqqaariarmagu aamma kisivit qimussertartutit. Qimussertarnermut una illit sumik tunisaraatit? Qimusseraangama soorlu suna tamaasa peernagu. Qanoq oqassuunga kalaallisut, frihed. Qanoq. Eqqasuut, ja, kiffaanngissuseqarlunga nammineq nukittullunga suna tamaasa peernagu nukissarujussuarmik tunisarpaannga qimusseraangama taamanikkut. Assut kakkattutut misigalunga tassa nammineersinnaallunga ila pingaartillugu. Ja, pinngortitaq tassa uagut pingaartikkakka assut suli ullumimut. Aap. Taava Uummannamut peroriartoravit, qimusseqatigisartakkat aamma kammassuit assiutigaarput, tassa Rasmus Seneca una. Aap. Rassi. Una tassa meeraallutit kammalaatigisorujussuuat kammaginerpaat taasarpaat. Ja. Unaana sunaana pigigissi ilissi kammagiinnissinni? Rassi meerapalaajusorujuugama assorujuk nuannersumik tassa naalanngitsoq, ila sapiitsoq taava ilagiikkaangatta misissuisarami, ja. Oqaatigisinnaannginnakku angajoqqaakka maaniipput. Aa, ajunngilaq. Susarnikuusugut. Taanna ajunngilaq oqaatiginngilaannginnartigu. Ila, ila. Suu. Rasmus taanna pigiinnarniarparput. Rasmusi nassaarigatsigu. Rasmusi aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Aa, yes. Aajuna. Kære Nukaga. I 1975 flyttede vi til Uummannaq fra Aappilattoq, og ret kort tid efter blev vi to rigtig gode venner. Min mor og far, Lena og Werner, og min bror Ulrik, vi flyttede ind i det røde hus på Sanatoriamut med udsigt ud over havnen over mod Storeøen. Lidt længere op ad bakken for enden af gangbroen boede I, Dusi, Vivi, Maja, Nina, dig og Peter, med udsigt ud over Uummannaqfjorden og Nuussuaq halvøen. Dusi og Vivi og far og mor blev ret hurtigt gode venner, og vi brugte også rigtig meget tid sammen og blev hurtigt gode venner. I foråret var vi ofte ude på slædeture, hvor vi var ude og hente langliner, hvor vi fangede hellefisk og dubisut. Jeg kan huske, at vi skar kinderne ud på hellefiskene og spiste dem råt. Jeg var mega stolt, en gang jeg fik et par hundeskindsbukser. Men det var slet ikke noget i forhold til Dusi, når han kom i hans flotte isbjørnebukser. Vi startede sammen i skolen i Uummannaq i 1978, og der er der nogle fine billeder af. Vi fik 5 år sammen i Uummannaq fra 75 til 80, og de 5 år husker jeg som noget af det lykkeligste fra min barndom, og jeg kan simpelthen ikke forestille mig et bedre sted at vokse op, men det var jo også på grund af vores tos venskab. Jeg håber, du får en rigtig hyggelig aften, når I nu gennemgår hele dit liv. Takuss. Takuss. Ja. Ikku. Alianak. Assorujorujorujussuaq. Allanngorsimanngilaq. Allanngorsimanngilaq, aa. Illup peroriartorfii taanna imaattorpallaaqimmugut isumaqarpunga takulaartariaqarput tassa isikkivia Aanna, Alianak. Ja. Illu aappaluttoq. Ikani nakkatalaarnikuuvunga. Kingutiga napillugu. Aa, tassa unianangitilaartutit. Ja, taava uani kigginikuuvunga aana, affakuuvoq tikeraammat tassani. Aa. Misigisarpassuit tassani. Atuaqatikkut alla. Kammagilluakkat meeraallutit. Niviarsiaraq. Aap. Eqqaassagukku kina soorlu? Laila. Aap, Laila. Laila sofamut qaaqqutigu. Tikilluaqqusiuk Laila Møller. Naa, ukunnguit. Aneeraangatta Laila kassakkakku imatut aneertarput eqismaarlaanna. Tassunga peqqipallillu. Taava Laila kassak nukaakkarsuarsi. Laila mikisunnguugama uanga angajaarsuaq. Ila. Laila tamassa. Ajunngilaq tassami aamma qangarsuaq. Takugassi. Lailakkut uanga kaffisorneq ilikkarpara. Suli kaffisortarpit? Sukkulerujussuaq. Ilinniartippara. Qiapal. Laila tamassarujussuaq. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Iluatsissinnaagatsigu una. Aa, qujanaq, meeraaqatikkut taamatut pulaartissinnaagatsigu. Laila illit tassa nukaaka meeraallusi qimanneq ajorputit kammaliaatigiittorujussuusoq. Rasmusi aallarmat. Aa, Rasmusi aallarmat. Aa. Uanga Laila aperisarnikuuara qasseri, Laila ilagit, uanga naakasik ilaginiarpara. Uanga qasseri naakasik ilaginiarpara. Kiisami akuersaarluni angerami taava tassanngaanniit qimannalerpugut ila. Aa. Oqaluttuuppakkit. Aa. Qanoq ittoruna nukaaka ikinngutigalugu meeraallusi susarpisi? Meeraagallaratta kammagiileratta tassa qimaqqinngilaq. Sujuaannaavippugut ullut tamaasa. Paarlakaalluta aamma tukkusaqattaarpugut. Ilaanni qattussaapajuttarluta angajoqqaatsinni. Ila, uanga qattunajarpugut ila. Ila. Taava uanga eqqamanarsoqatigiittaratta. Aa. Meeraalluta Lina Savaroni eqqaamavitusarnaartaripput. Aa. Kina? Lina Savaroni. Aa, sunaqqanersoramik. Country road. Qulaaluat ukiulik asanninnilikkaarsoq tassani tulluutinngivittumik, Skotlandimiugunarpoq. Taava ataaseq erinarsuup arriissalikaaq qianiarsarisarpugut erinarsorniarsarluta avammut isigiitigaluta. Immaqa nalinginnaasumik tuluttut erinarsorluta taqqamani. Country road. Tassa taamanikkut. Atu Laila tassa illit oqaluttuuppatsigu, aneerasaartarfimmi, susartusi una nukaakakkullu? Oqaluttuarat. Aa, tassa aneerasaartarfimmiillu taanna erinarsorsuartaratta qitillutalu. Meeqqat amerliartuaannguaq isiginnaariartut. Pingaluttuinnaq. Qaa illilli. Taava tassa isiginnaartoqartarpusi taamatut? Nuan. Nuan. Isiginnaartunik ulikkaartarpugut ilaa. Illit qanoq eqqaamasaqarfigaangat taakku nukaaka? Uanga taamaallaat eqqaamavara Laila uanga tassa ullut tamaviisa ilagisarlugu qimakkusunneq ajorlugu. Taava taanna erinarsuut. Arriissalikaarami taanna erinarsuut. Country. Naamik una, why does my heart. Taava erinarsoreeruni oqalualaat sanianut taava aatsaat. Ooh, why do these eyes? Aa. Tassa nukaaka tusaamavara meeraallutillu illit nipilersuutit sunaluunniit atortarit, Blockfløjte, erinarsuut, ilaat ilanngullugit. Taanna aliikkusersuerusussuseq. Suminngaanneernasoraajuk? Nuannaartitsineq assorujorujussuaq nuannarivara. Kisianni aamma immaqa qatannguteqarnermut, immaqa malugeqqunermut, immaqa aamma ila pikkorippunga. Aa. Nutsungiartoq. Susoq, susoq. Aa. Asukiaq. Aa. Kisianni aliikkusersuineq tassa meeraallungali nuannarisarpara qatanngutinni. Kisiannimi taamaammat aamma ilakka taamaapput. Kisimiinngilanga. Laila, assiutigaatsigit ilissi tassa nukaakka 84-imi, ila Uummannap. Ila qiangatta. Naa, orloqassaq qiavunga paarlakaalluta ila tukkusaqattaarluta. Taava nukaakka Nuummut nuupput. Nukaakka ilissi taanna, tassami illoqarfimmi mikisumi, illoqarfissuarmut nuunnersi, taanna qanoq allaanerutigiva ilinnut, makkua qimallugit? Ajoq, ilumut qiavunga qanoq immaqa aamma arlallilluunniit, kisianni tikeraarput eqqaamaviuk. Imaat kisianni Nuummut tikikkatta assorujussuaq tammartajaarnarpoq illoqarfequjorujussuugami Uummannarmiuulluni taamanikkut ila. Laila, assiutigaatsigit una illit Nuummut tikeraartutit inuusuttuaraallusi tassa allanngorpallaarsimanngilasi. Ila. Uani Laila illit oqaluttuarputit taekwondoriarlutit. Taekwondoriarlutit, nukaakkakkut najugaqartutit. Ila, taamaappoq. Taava massakkut tassa ukiorpassuit ingerlareerput inersimasunngoreerpusi imatut. Takussaarnikuussasut meeraallutit kammalaatigut taamatut ilaatigut. Una massakkut ila meeraqatiginikuulluni nukaakka, una massakkut nukaakka killiffiat suliaalu illit arlaannik qanoq eqqarsaatersorfigisarpigit? Immaqa upinnikuunerma aallarmatalu maqaasinikuunerma suli upittuarta. Tanngassimaarnaqaaq kammannguaralugu angusarparpassuit. Qujan. Nuannariuaannarpara takullugu. Qimanik ajulertarpara. Qimakkusuttanngikkaluarpara aamma. Ja. Tillittartunga eqqaamaviuk? Ilaanarpoq. Sumi tillillusi? Pisiniarfimmi naalungiarsuit nerisassaat. Taakku toqqoqqagami tamakku Baby Mousse. Tamakku mamartorujussuugami. Dessertit sunniusattut. Ja. Tassa. Tassa meerarpassuit immaqa taanna aqqusaalaarnikuuvoq misilittaanerup nalaani. Tillilaannginnartarpunga. Nukaakka una ila massakkut 50 plussinngoreerpusi, ila una meeraaneq eqqarsaatigalugu. Meeraaneq una ila taamatut ullutsinnilu peroriartorneq. Una suut illit qujamasuutigaagit taamatut peroriartorsinnaagavit Uummannamiinnerni? Periarfissallu taakku. Toqqissisimaneq illoqarfik kikkut tamarmik imminnut nalunnginnittut. Sikuusarneq, qimussersinnaaneq, inussiarnersoq, ikioqatigiit, tassami ila uanga angerlarsimaffiga, illit aamma angerlarsimaffigivat, aamma uanga Iitakkut angerlarsimaffigivara, tassa taamatut ammaneq ila ikioqatigiinneq. Qujamasuttaqaanga Uummannami peroriartorama. Laila, illit tassunga ilassutissaqarpit? Ilaanni sorpassuit eqqarsaatigiinnavippakka. Naalanngittarnikooqaanga assut eqqaamavit aamma tummeqqani ujalussiani imaaliornikuulluta. Ujalussiaq ersinnginnami taava toqqorluta taava inuit tassuunalerami tupattaarmat unillutik. Eqqaamaviuk? Ilaanarpiuk. Taavalu ila pillagaarulaaginnartuulluta. Aappaa pillagaarput aappaa ilagissua. Naalanngerulaaginnavittuuvugut. Meeraanerput. Sunaaffa naalanngettorujuusimasunnguit. Taamaappa sinniippusi. Suli taamaalaartarpugut ila. Neriuppunga. Laila sivikikkaluartoq qujanaq Nukaakka taamatut aamma meeraanissinni ilisaritilaarsinnaagakku. Ja, pattaanniarsiuk Laila Møller, qujanarujussuaq. Naa, nuanni atunga. Okay. Ja. Taava Nukaakka tassa una Nuummut nuuppusi tassa piffissaq kronologiskimik, så piffissaq malillugu taamatut eqqartuerujuulaassuugut. Nuummut nuuppusi taava tassa aamma sassallattaalerputit, tusarsaallattaalerputit. Uani 1987-imi Disney juullimi inuulluaqqusissutaanni kalaallisuunngortinneqarneraniit takusaqalaassuugut. Timmisinnaavoq. Timmisinnaavoq. Timmivoq. Misileriarsiuk. Qilaallaqqissoq ulloriarpassuit sinnattoraara. Haa, ulloriarpassualik. Kiaasut nalugaannukarusuppunga. Uanga indianinngorusuppunga. Tamassi misileriarsiuk. En, to, tre. Haja. Qitinnerinnaasussaagaluarpormi. Kisianni tujorminarunaq. Avaanngunarunarlu. Nuannerluinnaassagaluarami. Inuusunitaa. Ila. Juullimi pilluarit. Naami, naami, naami. Soorlumi sinnattugaq. Uissuummiseqarsinga qanormi ilillunga. Aa, qujanarujussuaq. Aa, taali. Oqaluttunaalappasi ila. Ila, tassa 16-inik ukioqarputit uani. Imaallaat aamma decembarip aallartinnera juullerpalaalaartunut aliannaarsaalaarpugut timing torrallaqqissaarlugu. Ernakkut tamakku nutsigit suliai eqqaammat. Ja, una, ila. Tassa taamatut suliaqallattaalernerit una soorlu eqqarsaatigalugu qanoq eqqaamasaqarfinngaajuk una uunga peqataalernerit. Suna tamaat angertarpakka aperigaangata. Aamma taamanikkut ila, qanormaanna. Atuareersunut sulialerpagut aamma radio sammilerlugu ila. Ila isiginnaartitsineq nuannariuaannarnikuugakku oqaluttuarneq. Ja. Nuannaaginnartarpunga aperineqaraangama taamanikkut assorujussuaq. Pilluakataartarpunga. Suliakkerneqaraangama. Taakkualu periarfissit immaqa aamma Nuummut periarassi aamma taakkua piartulerput ila. Taamaallutit aamma inuusuttunnguullutit alutornartumik allamik pisoqarpoq. Una kammavik Rasmusip naggammik oqaluttuassaqalaarpoq. Jeg har en sjov historie, jeg også gerne vil fortælle. Tilbage i slut 80'erne kom I og besøgte os i Rørvig. Og om aftenen tog Peter og dig og mig ned på det lokale diskotek, Caribbean Club i Rørvig. Og det viste sig, at den aften, der var der en skønhedskonkurrence. Og jeg synes simpelthen, du var så smuk. Så jeg fik overbevist dig om, at du skulle selvfølgelig deltage i den her skønhedskonkurrence. Du vandt den selvfølgelig, og dermed titlen som Miss Kattegat. Og det blev så startskuddet til en blændende modelkarriere, hvor du blev Miss Grønland, og du var med i Miss Universe. Og det forstår jeg godt. Miss Kattegat! Okay, nukaakka, nalunngilara una immaqa illit eqqartussallugu soqutigivallaanngikkisi uatsinnut alutornarpoq. Tassa. Suna Miss Kattegat? Ja, tamaasa. Miss Kattegat, tassa Miss Grønlandinngorputit 1990-imi tassani peqqutigineqarnikuuat snescooteritaaginnarusullutit. Miss Grønlandimut peqataavutit, taava ajugaavutit Miss Universimullu ingerlaqqillutit tassanilu kalaallini peqataanikuusunut angusarinnersaallutit nunani 71-ini normu 19-inngorputit. Taavaana una tassa ila atuarpara una eqqartornissaa immaqa illit soqutigivallaanngikkit kisianni immaqa una eqqartussagutigu pinnissuseq. Illit taanna aamma panernut ingerlateqqinnissaanut soorlu. Illit pinnissuseq qanoq isumaqarfigaajuk, ilinnut suua pinnissuseq? Pinnissuseq qamanngaanneerpoq. Uanngaanneerpoq aamma suut aniatittarnerat qanerninngaanniit tassami qanoq eqqiluitsunik eqqartuineq. Ila oqaatsitik minguitsuutikkit. Ila. Uanga taanna massakkut utoqqaliarsaarlugu pingaartittorujuuara. Taamaammat Miss Grønlandiuneq taanna eqqartorusuttarnikuunngikkaluarpoq massakkut utoqqalinikuugama ajunngilaq. Kisianni soorlu ila pingaannginnami qanoq isikkoqarneq. Ila inuusuttorpassuit imaluunniit inuppassuit imminnut ajorisarami qanoq isikkoqarneq narrugalugu uffa soqutaanngitsoq tamatta pinnissuseqarpugut tamatta pinnerpugut. Taamaammat una immaqa Miss Grønland eqqartorusuttarnikuunngikkiga. Imminut tatiginnittut amerlasaqimmata uanga ilanngullunga ila. Ja. Pinnissuseq qamanngaanneerpoq. Ja. Taava tassa fotomodellitut taamatut pillattaarputit. Kisianni tassa erinarsornermut tusallattaasalerpatsigit uani kalaallinik rappertartut siullerpaat. Aamma erinarsorfiginikuuatit Nuuk Paasi, yes, tassa taakkua. Juhu! Tassani aamma tassa assi tullia takusinnaavarput, Aqqalussaq Piitaq uani aamma peqataavoq. Ja. Erinarsornerit taanna isumaqarpunga aliannaarsaalaassassaagut tassani musikvideominngaanniit. Aappi. Torrakkunaq. Ila. Naa. Kainasak. Pississaarluni, tukaqattaarluni. Rapperusuppit? Suli ala. Nanasaq. Kisianni tassa uku ila una erinarsornerit, una qataalisarnerit immaqa tamaavik eqqaamavarput anguniarsarisarlugu. Erinarsortartut taanna pikkorinnerit tassani erserpoq. Ersereerpoq. Taava una ila 90-ikka aallartinnerani uku ima sinnattutit suuppat taamanikkut ukiut 30 matuma siorna? Tassa erinarsortartoorusullunga. Taamanikkut inuussutigerusullugu. Kisianni aamma isiginnaartitsisartoorusuppunga. Kisianni taamanikkut erinarsornermik nipilersorneq aallunneruara. Ja. Taava Danmarkimut nuuppunga, nuukkallalaannginnarpunga taamanikkut tassa angerlarniarlunga. Kammalaateqarama tasamani aamma najugalik erinarsortartoq. Naa, inuunera nuannerpaluppallaaqimmat. Taava angajukkalu aamma tasamani Danmarkimi najugaqartut eqqaaniilaarlunga taamatut eqqarsarpunga. Misilittagaqalaarusullunga. Eqqarsanngilanga taamanikkut isiginnaartitartut atuarfianni qinnuteqassallunga. Taanna tikissuarput. Uuma nalaani tassa 90-ikkut aallartinnerani aamma nunatsinnut inuulluaqqutinermi juullimi saqqummiisutut aamma eqqaamalluarpatsigu ukiut tulleriit saqqummiisuugavit atagu uani immaqa saqqummeeqqaataa pissangalaartoq. Aamma Kalammut erinarsortarputit taama tullertutut aamma tusaallattaalerpatsigit. Tassanngaanniit tigusilaarnikuuvugut. Julie Kielsen. Københavnip illoqarfia juullerpaluttoq angalaarfigereeratsigu massakkut raatiup inersuaaniippugut. Maanngaanniit Qallunaat Nunaanninngaanniit toqqaannartumik raamataassatigoorlugu nunatsinnut juullimut pilluaqqusinissatsinnut tusarnaartusi, isiginnaartusi, maanilu inersuarmi isersimassusi tamassi tikilluangaaritsi. Issiqaangiuttoq atorsimanagu. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani. Aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutik siammasinnaanngorlugit. Aliana, Nina kjoleliai. Angajoqqaartanngutivit Nina kjoleliai. Mersortartuuvut Nina. Kusanaq. Mersortartoq sapiitsuittoq. Ja. Ila. Ja, uani tassa takullatsiarparput Kaali Olsen Kalammi erinarsoqatigiit aamma Flemming Jensen. Uani taamatut saqqummiissalernivit taamatut suni tuninnikuuaatit soorlu uani Julehilsen til Grønlandi? Taamanikkut sapiitsorujussuugama aperitikkaangama angertarama ila nuannarigakku. Soorlu illit massakkut suliatit taamatut nuannersunik katitereqataalluni, isumassueqataalluni, aliikkusersueqataalluni. Nuannarisuugakku, nuannarisarakku taamanikkut tassa. Aperitikkaangama angitsiassuunga. Massakkut nalersaqqaarlunga. Sapinngilanga pikkoriffigivakkit. Aali. Suna tamaat ammasoq. Tassa. Kisianni aamma inuusuttuulluni aamma taamaannarami ila misilittaarusunnerup silarsuaaniilluni. Ullumi aamma nuannarivara biiliutilaarakkit ila oqaravit. Aja, uanga qeqqaniikkusunngikkaluarpunga imatut sammineqarpallaaq, allanut iluasaarusunneruvutit immaqa. Kisianni oqarfigaakkit tassa taamaammat una pulaartikkusukkitsigit maniguupputit, imaattut kisianni tassa suliarpassuaqarputit aatsaallu unnuk aallartilaannginnarpoq. Taamaammat qujanarujussuaq aamma sapiillutit maanngaravit. Unnuk. Qujanarlu illit aamma. Ja. Taama kusanartigisumik suliaqaravit. Aap. Ataallartilaarpugut. Allaanngilagut naammassisut. Illit aamma persortakkit. Susarpit. Naa. Una erinarsortalernerit eqqaalaariarutsigu Jensi, suleqatigilluartakkat assikkut takutilaarusunnginnarpara tassa. Suleqatigiittarnikuusi Jens Simonsenilu una aamma Uummannarmiunit siuaaqarpoq, kalaaliuvoq affarmi nipilersuusiortarpoq. Aap. Tassa taamani erinarpassuit ilissi 90-ikkut naasut illit nammineq sanaatit, erinniatit, suliarivasi. Suli taakku saqqumminngillat. Kisianni isumaqarpunga tassanngaanniit illit nammineq erinniarniit tusagaqalaassasugut. Tassanilu arnaq illit nalunngilluakkat aamma tulleerfiginikuusat Nina Kreutzmann Jørgensen. Qaaqqorusuppara. Ej, en overraskelse. Ja, Nina erinarsulerpoq. Tassa nuannarisarparput uagut kinamitami ila. Ja. Allap pulaartut erinniorlutik taalliortuugaangamik, sanaavi, ja, allanut. Ja. Erinarsortissallugit. Ej. Namminerlu una, illit una atugassaa kammannguara atussavaat. Aap. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk una kalaallisut taallaat nassaarinikuugagut. Aap. Tamakkerlugit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq taalliarisimanerlugu taanna? Taalliarivara uannut kisianni aamma meeqqerivimmik sulinikuullunga inuusuttullu sulisarama taava nukappiarannguaq Paahimi atilik kiserliorluni, aliasulluni kammaqarpiartutut misigigami taava oqarfigakku uanga kammagivakkit ila. Kisianni aamma uannut kiserlioraangama uannut kaammattuutaavoq aamma kiserliuleraangatta kisimiinngitsugut ila suluussiarlugit. Inuuneq ammavoq. Imaat. Asannitsinni ulikkaarpugut. Isivat ammaraangatsigit. Nina, kammannguaq takanna. Nej, altså. Hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, ay, ja, yeah. Kammannguaq qulligialaarlakkina takuqileqqammareqaaq aqagu ulloq aamma nutaaq misigiuqqilak qullilisoq. Tipaatsunnittasorlu qulli. Hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, ay, ja, yeah. Qagittasiunnga nuannarnerornitsigu isumalluarluta periarfissaqaqilluta sulugissareqaqaanga tarsari. Qaniussavaatit ullorissat. Hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, ay, ja, yeah. Hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, hey, ja, ja, yeah. Ja, hey, ja, ay, ja, yeah. Kammannguaq nuannarnerornitsigu. Nina Kreutzmann Jørgensen. Atorpaa Glennilu, soorunami Glenn nuannarilu. Nammineq fortolkerpaa taanna. Qujan. Nå. Qiangajap. Qiasungas. Qiangajap, qiangajap. Qiang. Taalliaq erinniat taamaasilluni aamma Ninap saqqummersilarpaa. Qujanaq. Ila. Pikkorik. Qanoq ippa taamatut allatut tusalaarlugu nammineq erinnianut? Sunaaffa allanut aamma erinarsorneqarsinnaasoq. Ja. Sunaaffa erinaviusoq. Aa, tassa, ja. Uani immaqa tatiginngileraangama. Taava allat erinarsoraangama, uu, erinniorsinnaavunga. Aa. Tassa taanna nuannequtaa maani aamma. Erinniortumik tusaatilaarlugit allatut. Ullut 14 qanoq erinat tusaqqoorpara. Aa. Erinarsorumaarpaamilli. Taava tassa una erinarsortarnerniilaarutta, ukiut ingerlaneranni assigiinngitsunik erinarsullattaarputit. Taava uani 99-imi Northern Voicesimut peqataanerni ilanngutassiaq Qanoruumi takulaassavarput. Qanga? Qanga? 99. Taanna arnarriamaluni neqerrattaqattaraa puiherhii immiartui. Saqqummersitaq nuutera tusarnaaqattaarlugu soorunami aamma ilinniarpunga taava oqaasertaani kassaalumik allattortillugit, kassaalullu immiullugit, kassaalut atuartillugu taamani sungiusarsimavunga. Kassaalummullu aamma tusarnaartilaartarlunga. Oqartussaasuuguma isumaqaraluarpunga atuarfimmi meeraanitsinnili Avanersuarmiutullu Tunumiutullu ilinniartinneqartariaqartartugut ima. Taakku kisimi, sooru taakku kisimi kitaamiut ilinniartariaqassappat. Uanga inuttut pingaarterigakkit kalaaleqatikka aamma paasissallugit. Nukaaka Coster-Waldau uinilu maannakkut Danmarkimi Londonimilu najugaqarput. Nukaakap nuuteeraliornini uteruni nangeqqinniarpaa. Suli. Kisianni allanut aamma sangusuulaartarama soorlu ukununnga aamma ilanngullunga. Taavalu isiginnaagassiaq alla aamma alla maajimi aamma nunatsinnukartut aamma taakku peqataaffigalugit tassa nuussiaq naammassiniarpara massakkut ukiamut saqqummersittussaammat. Sallitarpasi. Nuliarujoorlungalu. Qujanartumik aamma periarfissinneqartarama soorlu suliat tungaatigut maannalaartarlunga sivikikkaluartoq. Tassa soorunami maannaqqittuassuunga inuusinnaanngilanga nunatsinni angerlarsinnaanngikkuma. Yes. Nuliarujoorlunga. Ajornaqaaq nuliarujoorputit. Tassa akisussaaffik annertoorujussuaq. Tassani nulianngorlaajugami tassani taava tassa taanna isumaqarpunga massakkut eqqartulaassagipput ilaa. 97-imi uissat, eller uit, Nikolaj naapippat, tassa taassumannguaq takoqqaaramitit asanningaarami ingerlaannaq paasivaa katikkusullutit. Qaammatit sisamat qaangiummata katikkumavaatit, 98-imilu katippusi, aajuna assersi. Taavalu ukioq manna ukiut aamma 25 kasiffissiornikuullusi, taamaammat tassa suli taamatut ukiorpassuit aappariippusi. Una illit Nikolaj Ørne Kallemut radiospillimut tassani misilitsitussaallusi naapeqqaarpat. Illit sanianut ingikkavit aamma taamatut misigisimavit ingerlaannaq katikkusuummerlugu? Naamerluinnaqqissaaq. Una taraajaq. Sallaqainaami. Taama eqqarsanngilanga. Kisianni aamma sammeqqusaartorsuaq eqianaq. Una anguinuusuttoq. Uanga allamik asannilaarlunga tassa qimannikuulluta alla. Aapparalugu tassani suli piareeqqananga naamerluinnaq allamik naapitsinissannut. Nikolaj uanga malugerpianngilara. Ja. Sunaaffami uissat, taavalu meeqqiortussaassusi. Marlunnik paneqarpusi. Tassa aajuku assiutigaagut Uummannamiittut, Filippa, 2000-imi inunngorpoq taavalu Nuka Safina. 2003-mi inunngorpoq aajuku aamma. Assut angerlarsimarpasittutut qimmilerillutillu pisut Uummannamiittut. Ilinnut una anaananngorneq, ilinnut qanoq isumaqarpa? Pingaarnerpaatippara qanoq, inuuninni pingaarnerpaaq anaanaanissara paninnut. Massakkut kisianni inersimasuaranngorpoq uagutsinnut najugaqarunnaarput. Kisianni tassa pilluaatikka. Pilluaativit, anaanartik inuulluaqqulaarusuppaat. Aana ilanngutassiaq takulaassavarput. Hvordan er ananas som, hvordan er Nukaaka som ananas? Det bliver rørt. Fordi ananas er en fantastisk ananas. Ja. Jeg har lige snakket rigtig meget om det, faktisk. Om at Sofine og Nanna minder rigtig meget om hinanden. Ja, vi er nok dem, ananas, som kan blive mest uvenner. Har det mest hinanden, er også fire familier, men vi er også dem, der kan have det vildest sammen. Det er sådan sjovt. Sådan mink og lighter og sådan noget. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg minder om dig, og det er jeg kun stolt af, og det skal du vide. Fordi at du er den sejeste og smukkeste, jeg er så stolt af, når jeg skal fortælle om min mor, at det er dig. Ja. Jeg er rigtig glad for at kunne snakke om alt med dig. Jeg synes, om du kan snakke om alt med vores veninder, alle vores veninder er også trygge ved dig med at dele ud om alting. Ja, også det. Det er bare godt. Ja, det er godt. Nu har jeg lige tænkt lige på det, at vores veninder siden folkeskole altid har snakket om, at de savner dig, før de savner os. De savner at komme hjem og snakke med dig, fordi du altid var sådan god til at snakke om følelser, og god til at bare Og vil sætte sig ind i, hvordan man har Ja, tage imod sådan alle emner, uden at være sådan dømmende, hvilket måske kan være svært i nogle familier. Der er du rigtig god til det, og det synes jeg også, jeg kan bruge rigtig meget. Jeg er i hvert fald meget ærlig over for dig med alt, så kan du tage imod det, som du vil. Jeg fortæller dig ligesom alt, og det er jeg virkelig glad for, at kunne have en, jeg kan snakke om alt om. Ikke. Til cirkusforestillingen, vi gik til cirkus. Hun skal altid stille sig helt op forrest og sætte sig, hvor børnene, som ligger på andre, så de ikke kan se, og tage billeder af os. Ja. Hvordan har Anna det med, hvis hun slår sig, for eksempel? Skal hun sidde med? Sæbehylderne. Sidder og græder inde i supermarkedet bag hylderne. Men det synes jeg bare er dejligt, fordi det har jeg bare lært også. Ligesom udtrykker sine følelser. Det er ikke noget galt at græde. Det havde jeg i hvert fald ikke. Ja. Og noget, som jeg synes er rigtig sejt ved Anna, det er, at hun kan gøre alt. Hun syede alle vores kostumer, hun lavede seje flætninger på os. Det mest kreative menneske. Hun kan bygge drømmeværelset, man vil have. Og senge, hele sommerhuset, hun kan lave om, jo. Og lige pludselig, så lærte hun at hækle, fordi jeg ville have en bøllehat. Så lærte hun at lave perler. Så lærte hun at, så uddannede hun sig som coach, fordi det synes hun var spændende. Hun blev EMS-træner. Hun startede en hel business. Og så kan hun også sælge smykker til alle dem, der kommer og træner. Det er Thank Gud, så kendt. Rør, rør, rør. Rør, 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 rør. Altså, man kan Åh. Ja. Nuann. Taamaasillutik aamma panippit anaanartik ilisaritilaarpaat Filippakkut Sofina. Naallugu rujo, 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 rujo. Aa, so. Tassa kalaallisut oqallattaarsinnaapput. Ja. Aa. Uku eqqaavaat ila massakkut inersimasuaranngornikuupput. Eqqaavaat nuannaralugu illit misigissutsinik ammasuugavit aamma eqqartuinissaq taanna pingaartikkit allaat kammalaataat maqaasisarpaatit. Sooruna illit taanna perorsaanerni immaqa perorsaanissinni pingaartippiuk, ammasumik meeqqallu eqqartuinissaq? Ullutsinni inuusuttut kiserliortut anniartut amerlaqimmata. Taavalu immaqa aamma ullutsinni inuuneq ulapiffiusorujuugami silarsuaq ammagami. Pingaartittorujuuara inissaqartitsineq misigissutsinik eqqartuinissamut. Taamaammat piffissaqarfigisarpakka allaat kammalaataat arnarpassuit nukappiararpassuit isersimasut. Imaallaat aamma taamaalillunga aamma meeqqakka ilikkartarpakka. Imaat kammalaataa ilikkaraangakkit aamma. Misigissutsikka utoqqorsinnaaneq ajorakkit aamma. Sallullaqqinngimmat. Taamaammat illartut oqarami, anaana anneraangama illaatigigaanni orlunikuugama uagut sommerhuseraangatta. Ilisiviit tunuani taava orlugama. Toqqorlunga qaqorsaat akornanni qiarujussuarlunga taava aniartorpunga. Taanna. Ja, ja. Tassa taanna misigissutsit tamarmik inissaqassapput. Ila iioraannarnagit amerlasuulluta immaqa iioraallaqqippugut. Uku ilaqutariillusi ila tamassi isiginnaartitsinermut suliaqarpusi aamma nunatsinnut ila assigiinngitsutigut qaammarsaaqataasarpusi ilaatigut uit aamma uku nunarput angalanikuuaa, Los Angelesimi illoqarpusi taamatut assigiinngitsunik piffinnik immaqa angalangaatsiartarpusi, qanoq iliorlusi ilissi ilaqutariillusi taanna nunarput qanoq sumiitikkissiuna ilaquttavit aamma? Ulikkaap uummatinga taanna Kalaallit Nunaanni uummatinga. Pingaarteqaara sumiuuffiga, pingaarteqaara aamma paninnut oqaluttuarissallugu aamma taakku tulluusimaarutigisorujussuuaa aamma kalaaliunertik. Sumiuussuseq nalunngikkaangatsigu toqqissisimanerusaratta inuttut uanga isumaqarpunga. Taavalu aamma siammarteeqataarusuttaarama tassami nunatsinni ilisimannginnittut aamma amerlasaqqimmata nunarput qimakkaangatsigu. Taava qaammarsaalaartarpunga. Piumallaraangama. Ja. Tassa aamma qaammarsaakatannarsisarpoq. Maanna qaammarsaasariaqanngilatit. Tassa kalattut nuannisarluta unnussiusuugut. Unami ilaqutariittut avinngarusimasumi taamatut angalasarlusilu qanoq atortarpisiuk qanoq atorpisiuk avissaaqqasarnersilu ataatsimoortarnersi? Immitsinnut tapersersortuaannavippunga assorujussuaq qujanartumik uuminaraluartoq mobilit, tamakku internet kisiat atortorujussuusarparput Skype, Messengerit oqaloqatigiittarluta. Taavalu ila suliassatsinnik eqqartueqatigiittarluta. Oqarnikkula ila ingammik meeqqat mikisuutillugu kisimiittorujussuusarama. Kisianni Nikkulaap ataataangaarami sumiikkaluarniluunniit meeqqat atuffattarpai imaluunniit ilinniagasserigaangamik ikiortarpai avanngaanniit ila pingaartittarpai assut. Isumaqatigiinnikuugatta meeqqat misigissanngitsut, qanoruna. Nummer to-jullutik. Ila. Uivit soorunalimi aamma inuulluaqqulaarusuppaatit nuliatullu. Ja, ilisaritilaarlutit. Nukaaka er fantastisk. Jeg synes lige siden jeg mødte hende første gang. Og jeg er jo bare utrolig heldig og taknemmelig for at have fået, eller have delt et liv med hende. Vi har været gift i 25 år. Det er sgu da lang tid. Det er helt vildt lang tid. Og nej, men jeg synes, hun er sindssygt inspirerende, og den smukkeste kvinde, jeg kender, og den mest fantastiske skuespiller og sanger, og hun kan det hele, og det har taget lidt lang tid, før hun har fået, altså hun har jo virkelig brugt meget energi på at være mor. Og nu tror jeg også, hun fokuserer meget på sig selv og sin udvikling, og det er fantastisk at se alt det, hun gør. Så jeg er meget stolt. Hvordan kom I op med jeres sådan, dans, I har sammen, som altid kommer op i ny og næ? Hvordan er det startet? Vores dans, jamen, det er jo fordi, det er jo bare rytmen, der bare... Jeg kan ikke lade være med at... Hvad med jeres håndtryk? Hvordan har du det efter? Vores håndtryk? Den der. Nå, jamen, det er jo bare, når man er så meget street som os, så kaster man jo bare hele tiden. Skal vi lige demonstrere det? Ja. Nej, det var sådan... Nej, det er ikke den. Det har I selv lavet. Det har vi selv lavet, ja. Fordi både mig og Nukaaka er virkelig super, super. super sej. Nuann' Nikolaj, qujanaq. Ima. Meeqqavut assorujussuaq ittagisarpaatigut, utoqqarujussuartut isigisaramitsigut ilaannikkut. Uffalu torraatigut. Sunaana taanna qitittariaaseq sunaana piga? Qitinnikkaasorujuugatta. Takula, qiteqatigiissuinga. Sunaana taanna. Eqqissisimaartartaa rytmerujussuartaatigut. Naluat. Sivisuumik. Immannguanngitsoq. Ittagasorujussuaq. Uumma takorusunna. Ila. Ja. Okay. Taava tassa. Torraasorujuuvoq. Taava uku massakkut suliarnut ikaarsaalaarsuugut, tassa isiginnaartitsisartutut suliatit eqqartussavagut. 2000-imi tassa kalaallinik siullerpaarpaajullutit Statens Teaterskolemi isiginnaartitsisartutut ilinnialerputit. Taanna kattorneq eqqartorluarumaarparput. Taanna sioqqutilaarlugu aamma Vilsborgimi Nikolaallu marluullusi isiginnaartitseqatigiippusi assiutigaatsigit assut inuusuttusi pikkunartumik filmimi assilitissimassusi. Taava aamma nunatsinni filmi eqqaamalluagarput, 98-imi saqqummertoq, Qaammarngup Uummataani, tassani erlaveersiniortut inuttaanerit takusaqarfigilaassuarput. Attack. Qilaatersuippit? Ja. Ja. Ikkuna. Ja, tassa uani Rasmus Lyberth inuttaani pingaarnerpaaq takullatsiarparput. Tassa uani isiginnaartitsisartutut sapiissutsit ersereerpoq. Aamma eqqaamavara uanga inuusuttunnguullugu uani inngernermi, tivanermilu nutaaliortuusutit uagut aamma inuusuttut eqeersaasalluta, nå, aamma silarsuaq taaneqarpoq, aamma nammineq una inngerusiarivat. Aap. Una isiginnaartitsisartut ilinnialersimanerit oqittuinnaanikuunngilaq illit ilinniarnerit qanoq tassami qanoq oqaasertalerusuppiuk? Isiginnaartitsisartut Sartuttut una ilinniarnerit, ja, meerartaarlutillu. Nå, ja. Taamanikkut uattut utoqqaatigalunga qinnuteqarsinnaanngikkaluarpunga. Taamaammat dispensationeqarlunga qinnuteqarpunga. Kisianni taamanikkut nå, kalaaliugama uanga qinnuteqarsinnaanngilanga uunga. Soorpinerpa taamani eqqarsarlugu, taamaammat qinnuteqanngisaannarpunga. Ajunngilaq Nikolaj isiginnaartitsisartuuvunga, uanga isiginnaartitsisartuuvunga imannak. Ja. Taava kammalaatiga oqarama qinnuteqarsinnaavutit. Soorlu eqiallallunga. Uannut immaqa naleqartinnera paalaartarnikuugakku. Inuunera tamangajaat immaqa. Tassami. Qimussissaaramali immaqa. Taava qinnuteqarama iserama tupinnaannartumik paneqareerlunga kisianni. Taava soorunami pikkunarpoq utoqqasaajullunga taamanikkut ilakka inuusuttuaraannguit atuaqatigalugit angerlapallattariaqarlugit anaanaarusullunga taavalu ukiut sisamat uanga atuaratta. Ukiut siulliit atuarlunga naanera naartulerama. Saffiinama naartulerlunga. Atuarfitsinni ila paarineqannginnatta sakkortorujuugama taamanikkut atuarfik. Meerartaarama soqutaanngilaq, allatut pissanngilatsigit. Taamaammat atuarpunga erninissamut tungaanut. Ullut 14 qaangiuppata one man showerlunga isiginnaartitsivunga atuarfimmi. Immuiaallunga, unnuaannarsuaq makiarlunga pingaartinnerma uanga immora imaat Saffiina imaat nerisarissagaa angerlapallanngikkaangama tupinnaannarpoq qasusoorsimannginnama. Kisianni anigorpara qaangerpara tulluusimaarutigivara. Aap. Tassa. Ja. Kusanarpoq imminermini taanna siullerpaallutik aamma periarfissaq taanna ammariasaarpoq. Aamma Ajornartuuvoq iserneq taamaammat pikkorittariaqarpoq, taamaammat pikkoriffiigakku tassa. Tigusaasimavutit. Taava uku isiginnaartitsisartutut suliatit ukiut ingerlaneranni tamakkersinnaanngilagut unnummut. Kisianni uani takutilaarusuppakka ukua immaqa eqqaamasatta ilai. Uani naammasseqqammerlutik Polaroidimi, tassani isiginnaartitsivutit ilaatigut Vivikkut Vastikkut peqatigalugit. Taava Sarfaartuut aamma una Strømsteder. Angallapparsi aamma maani nunatsinni. Eksperimentimi aamma takuatsigit isiginnaartitsisartutut uani filmimi. Brøndimi tassa tassani Teater Solarisimi aamma arlalinnik suliaqarpusi, taanna suliarivarsi Lykkelæderimi, una kunstfilmipajaaq, una siaataanermut aamma tunngasoq. Ukiumi ulloriaq Naleqqap isiginnaagassiaa, Miki Thomsen Ujarnerlu aamma aajukua, nalusuunerup taarnera tassani Qasap ullut kingulliit. Taava aamma Tynd Isimi peqataanikuuvutit isiginnaartitsisuuinnarnak kisianni aamma uani assiliiviup tunuani ilitsersuisumik ikiortiguvutit aamma. Taava una immikkut taava eqqartulaarusuppara anori pissutigalugu taanna immikkuullarimma tassa kalaallit ukuna nammineq filmiliarivaat. Illit tassani pingaarnertut inuttaavutit anori. Taava una isumaqarpunga pilerisaarutaa takusaqarfigilaariarlugu naatsunnguamik eqqartulaassagipput. Oqaluttuuneqartaraluarpoq aamma ajunngitsuinnaanngitsut. Kisianni piarsiarlugu makku tusaajumanagit, upperiumanagit. Inuk! Illut putorlugit arsaq. Siorsuulaarusuppunga, natsimaarusuppunga. Sooruna anaanama oqaluttuaq taanna. Naanera uani oqaluttuarisaannaqaaq. Qanoruna oqaluttuaq taanna. Taruttavit tunuani. Yes. Nammineerluttaleqaaq. Aamma pikkunaamik ila tassa taanna eqqaallatsiarpoq una Pipaluk K. Jørgensenimit allaneqarluni ilitsersorneqarluni filmiliarineqarpoq. Uani aamma isiginnaartitseqatigivatit Ujarneq Fleischer Angunnguaq Larsenilu. Taava tassa uku ila nunatsinni silarsuaq mikisuararsuummat tassani uku inuit uteqattaalarput kisianni tassa avaqqussinnaanngilarput taamatut ilisarisimaqatigiittut suleqatigiit, tarneri isiginnaartitsisartutut. Illit uani isiginnaartitsisartuinnaq aamma executive produceriuvutit tassa piviusunngornissaanut aningaasaleeqataasoq. Filmi una arlalinni filmiliarineqarpoq piffinni Nuummi. Aamma Kangerlussuarmi, Sermersuarmi, assut takullatsiarpugut. Aamma New Yorkimi filmiliarineqarpoq. Nunatsinni angallanneqarnikuuvoq ilitsersuisoq taanna Pipaluk pingaartittorujussuunikuuaa uku. Nunaqqatitta takunissaa kisianni nunatta avataani aamma taanna filmi nersornaaserneqarnikuuvoq uani Hollywood Film Festivalimi nersornaaserneqarpoq. Aamma Torontomi International Film Festivalimi ilitsersuisutut Nujarsukkama nasaqarpunga tassani. Aa, tulluareqaat. Aa, aamma festivalimi allami Interobank Festival. Tassani pitsaanerpaatut filmit nersornaaserneqarnikuuvoq. Illit una filmi piviusunngornissaa sooruna pingaartissimaviuk aningaasaleeqataaffigalugulu? Pingaarami uagut aamma nammineq oqaluttuavut oqaluttuarissallugit. Ila avataaniit tikittoqartuaannarnikuuvoq uagut oqaluttuavut, taakku isaaninngaanniit oqaluttuartuullutik. Taavalu uagut soorlu Danmarkimi isiginnaartitsisartut peqataagaangama amerlanertigut immaqa imerajuttoq. Imaluunniit atortittartoq. Imaluunniit ila tassami. Uani arnaq nukittooq ila. Imaanngilaq ajortoq imerajuttuusinnaavoq ajunngilaq. Tassa oqaluttuarisinnaavarput kisianni Pingaartikkakku uanga nammineq isitsinninngaanniit oqaluttuaqataaneq. Taavalu niviarsiaraaqqat, kalaaliaqqat imminnut ilisarisinnaaniassapput. Uanga aamma piviusuuvunga, uanga aamma inuuvunga, ila Europamiut imaluunniit allammiut imaluunniit qaamasunik pisatalik taamaattuinnarnik isigisaqaraangat taava uagut ila, qanoruna, qanoq oqartarpat, så eksisterer vi ikke. Ja, immaqa, qanoq oqassuunga. Imminut nalikitsittutut ila isigisoortarput. Ja. Nalikinnerusutut. Ja. Soorlu tassani taanna Ariel imaattoq. Hollywoodip filmiliariaa niviarsiaraq qernertormioq. Inuttaagami pingaarnertut sisarsua. Naa, qernertormiuusinnaanngilaq uffali ila kikkulluunniit oqaluttuarsinnaapput, qalipaaterpassuugut, nunarsuarmioqatigiippugut. Aamma taanna immaqa nunatsinni tassa taakkua pingaarutillit oqaluttuat namminneq pilersissinnaanngikkut. Oqaluttualiuinnarluta imatut ila nunani allani immaqa taanna illit misigilluartarakku aamma. Kalaalittut isiginnaartitsisariaqarputit Danmarkimiikkavit. Taava una aamma nunatsinni taamatut siuarsaaqataanissaq uani siuarsaaqataangaatsiarpoq. Massakkut tassa aamma filmmanuskriptiliorpusi nammineq. Kaffemik Pippa Lukku Jørgensenilu. Taanna naatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaaviuk filmiliassaq suunersoq? Uanga imaattoq qasusoornikuugama, depressionernikuugama qangama 7-imi. Taava tassani taava soorlu misigalugu qatsussillunga eqqartuineq ajortugut aamma annernarsinnaasunik ila soorlu ilaqutariippassuarni ilaannikkut ajoraluartumik una ingerlattoortaratsigu annernarpallaartut eqqartussanagit. Taamaammat immaqa meeqqakka uanga aamma affigisorujuuakka kammalaataalu, annernartut eqqartorlugu pingaarama asoornavianngilagut, isortukkat toqunanngillat. Ammatillugit oqaluttuaraangatsigu oqiliallattarpugut kisimiinnata misigilertarpugut ila. Pissanganaq. Taava massakkut tassa isiginnaartitsisarneq qimalaassuarput. Erinarsortarputit. Ullumi tupaallatsereerlutit oqarfigaakka Nukaaka, aperinngilakkilluunniit erinarsortussaavutit. Ullumi nipilersoqatissatillu misiliivusi, taamaammat nipilersoqatissat tikilluaqqorusuppakka, tassa Sætnami erinarsornikuuvutit. Taava tassanngaanniit erinnami atuissuugut. Taava tikilluaqqorusuppakka Titgen Jacobsen, Martin Chemnitz, taakkua nipilersoqatigissagakkit. Tassalu, ja. Tamassa mikrofonissaq piareerpoq. Lipilaariarlutit, lipilaakkuttoorniarit aamma nassarusukkukku. Taava tassa tappikunnaannariaruit uanga una mikrofonikas, nå, ungilissuara. Nukaakap atussua Pinngortitaq. Taava tassa ullumi, soorlumi tigoqqusoq, soorlumi tigoqqusoq allaqavoq. Taanna Iisaaq Møllerip taalliaralugulu erinniarivaa. Taava ukua ullumikkut sungiusarnikuugamikku nammineq versioniliornikuupput. Taamaammat Glenni kapelmesteriuvoq, Nukaakallu arrangementi nammineq taamatut suliarinikuuaa. Piareerpisi? Imaassinnaavoq isarusseriataartunga. Tassa ajunngilluinnarpoq, uanga aamma issaqarpunga. Aap. Takanna. 50 plusiugama. Suu. Qanormaa akkordi? Pinngortitaq asami nasara. Kisimi takoqquvoq. Misigisaq pinngortitaq eqqissinaaq. Soorlumi tigoqqusoq. Ipaattaa. Qilassuarlugit. Qilassuarlu pavani tumutsori aasarlumi kiakkami. Nipattaqarlu aavataani misigisallu nuanneqaaq. Marlorpallaarlu ungaataani misigisallu tupinnaqaaq. Nipattaqarlu ungaataani misigisallu nuanneqaaq. Marlorpallaarlu ungaataani misigisallu tupinnaqaaq. Pinngortitaq aasami naasara kisimi tigoqquvoq. Misigisaq pinngortitaq eqqissinaq soorlumi tigoqqusoq. Wow. Qujanaq. Qujanaq, ajornaqaaq. Glenn Møller, jazzversion. Nukaakallu Martin og Tikki. Nuanneq, taamatut versioniliarisimasarsi. Kinamitarpara? Sukkaannaq. Tassa uku kapelmesterput pikkorikkamik assut Glenni. Glenni pattaatilaarniarsiuk. Glenninngooq uanga puigortuaannaavippara aamma. Martin, Tikki. Angajulliamma peqanngua. Hej! Pakkatitilaarta. Naa, ilummut. Takku uku allammerluinnaq saassuugut. Qatanngutitit. Nina aamma Maja. Sofamut qaaqqulaarusuppakka. Taakkua qatanngutitut ilisaritissagamigit. Tikilluaqqusigit Maja H. Motzfeldt aamma Nina Motzfeldt Jensen. Angajukka. Angajunnguit tassa. Unnummut arnarrasaarpassuit sofamiipput. Aamma timassa tikilluarujussuaritsi. Maja, aallaqqaammut qujanarujussuaq taamatut suleqataalluarputit illit Nukaaka tikinnissaasuu. Sallukataavillunga. Nersunartaqaasi ilissi qanigisannguit. Kisianni tassa iluatsippoq. Ja, qujanartumik. Illit qatanngutigiinni angajullersaajuvutit. Taava assiutigaatsigit tamakkerlusi aajuku meeraallusi assersi inequnartupilussuit. Nii. Ajornaqaaq. Aa, taava tulliani uku tulleriiaarlugit taava tassa Maja angajullersaaq taava Nina. Ajornaq Nina smartiuvoq. Assut ilumoortumik takuakka imaappunga. Wow. Taava Nukaaka aamma Piitaq aana tunussineq issiavoq. Maja, illit angajullersaariaravit tassa Nukaaka qatanngutitut illit qanoq ilisaritikkusuppiuk? Aallaqqaammut immaqa eqqaarusuppara sapiissuseqarnerujussua. Assorujuk uanga usorisarnikuugakku. Sapiissuseqarluni nammineq takorluukkani angorusutani malillugit iliortuaannarnikuuvoq. Danmarkimut nuuppoq, oqaraluarpoq misiliiginnarniarluni, uteqqinniarluni, kisianni sinnattuni malillugit iliorpoq, nuuppoq. Taannalu uanga assorujorujussuaq immaqa usorilaartarnikuuara, uanga immaqa angajullersariarama naalannerpaallunga. Aap. Naatsorsuutigineqartut. Aap. Tunik iliuuseqartuaannarlunga ila. Angajoqqaat naatsorsuutaat, inuiaqatigiit naatsorsuutaat, immaqa uannut tusarnaarpallaarnanga. Aap. Taava misigiuaannarnikuugama Nukaaka imminut, qanoruna, imminut tusarnaartuaannarnikuusoq. Taavalu angorusutani malillugit iliortarnikoq. Taanna uanga torragisarnikuuara. Taanna immaqa siullerpaatut eqqaarusuppara. Aap. Taava meeraagallaratta imaluunniit immaqa Nuummut nuukkatta. Uagut inuusuttuaraat, immaqa 18-inik uanga ukioqarpunga taamani nuukkatta Nuummut. Nukaaka inuusuttuaraasoq, qeqarlaajusoq immaqa. Qeqarpunga Nuummut. Ja, Nuummut qeqarput, ja. Ja. Taava uagut atisakka eqqaamavakka. Uagut taava inuusuttuaraalluta, tassami inuusuttutut immaqa imminut isigaluta kammatsinnut pulaartoqarluta. Nukaaka ilaarusuttuaannaavikkami, ila uagut inuluungilaartuaannarlugu, ila una mikeqimmat. Naamik, aamma allat iliortarput taamani uanga pulaartoqaraangama ininni. Taava tusalissuarput. Tiiliutissuassi. Ilaarusungaarami. Aap. Ajunngilaq tiiliunniartigu taava uagut tassa ataatsimoor. Pajussuaatigut tiini. Aniseqqissuarput. Kingunitsianngua. Aamma kaangiliussinnaagaluarpassi. Ajunngilaq kaangiliunniartigu. Aap. Tassa angajullerit taamatut nuannaartunangaatsiartarput qatanngutigiinnermi. Nuannaartorisarpakka angajukka. Aap, tamatta nukaalluta taamaannikuugunarpugut. Nina, illit tikilaarusuppakkit. Nina, assiutigaatiga aamma illit uku qatanngutitit nukarliit Piitarlu Nukaakkalu issiaqatigiissut, tassa Nukaaka aajuku kigutai, tassa oqarpoq, kigutai sumut tamaanga sammilaarpoq uani meeraalluni, tassa unniannangitittupilussuaq aamma taamaattarlunilu. Susaramiuna Nukaaka meeraalluni taamatut nangitittartoq? Susaarsimanerpa. Uanga eqqaamasarpara aneereersimalluni isertartoq quiliivilluni. Qannguluppalussuaq, qannguluppalussuaq arpaani isertoq anartarfimmi tuaviinnaq quiartorluni. Immaqa ulaperujuttarnermut niuni napissuaq, imaluunniit nuna napinngit. Tamarmik napinikuuakka. Seeqqumigut kilertoq, maannamut aamma kilernikuuvugut tikini kiggilluni Noah katatsikkaa. Ulapilaartoq immaqa. Meeqqatut allatut. Imannak. Susaravit illit taakku soorlu tamakkorpassuit soorlu annernerni, immaqa eqqaamanerpaaviuk? Imaattoq, immaqa kikkorpassuit misilikkua aluttortoornikuugatta savimmineq taanna. Issittorujussuarmik immaqa taanna ajornerpaajuvoq. Kigginneq napineq naamik ajunngillat. Ilassuteqarami. Ajoqusertuaannaavinik ila talini napinikuuaa immaqa illuttut, niuni ataaseq napinikuuaa, seeqqui kilernerni imaluunniit qileqquni ulikkaarpoq. Taava imaat Miss Grønland eqqaariarassiuk. Taamani tassa unammiartulermat ilami kjoleerannguaqartussaallusi imaluunniit naluuteqartussaallusi. Taavalu qileqquni ulikkaarluni seeqqui. Ima brun crememik taamani taasaratigut, brun crememik imaattunik seeqquni taamani tanippai eqqaamavara. Tassa tanilluarsimagaarami ingerlalluarsimavoq. Nukaaka aliikkutaassusaa eqqartoqqilaassuarput una ilanngutassiaq, uivit aamma tassa ingattattajaalaartaravinngooq, kisianni aamma illarnartorujussuutit, taava taanna pillugu oqaluttuaqalaarusuppoq. Har du et favorite memory? Ja, om jeg har et favorit, et yndlingsminde. Yndlingsminde? Jamen, der er jo en million. Altså, hun er jo enormt sjov, fordi hun er så dramatisk. Nå. Altså lige fra, at det er jo det, og så det er jo det er ekstremerne tit. Altså, der var en gang, og jeg ved godt, hun synes, det, hun sagde, "Ej, jeg behøver ikke at nævne det," men der var en gang, hvor hun blev stukket af en brumbasse. Hun satte sig på en brumbasse, og så bed den hende. Og så hun satte sig ned. Nu skal jeg jo selvfølgelig være inden for kameraet, men hun sætter sig ned, og så bliver hun bidt, og så det, hun bliver bidt, så, "Ej, jeg dør! Jeg dør! Jeg dør!" Men det gjorde hun ikke. Og det var så, vi var sammen med nogle af vores venner. Og der gik det der øjeblik, hvor man tænker, "Dør hun?" Og så var det jo svært ikke at komme til at grine, fordi det var jo en brumbas. Men det tog hun fint. Ja. Men nej, altså, Gomela, prøv at høre, hun er jo, hvad siger, hun er en af de sjoveste mennesker, jeg kender også. Og ja, hun er bare, hun er en stjerne. Ai, ai, ai. Ai, qaa toqungajakkavit sungavinut. Aamma takussagaluarpoq. Ila, misilinikuuiuk? Annerna. Misilikkusunngilara. Brumpersuaq imaanngitigisoq. Taava taakku brumpi kapuuteqannginnami, kiguteqaramik, imannak ilumoorpunga. Ajo, nuanniippas. Niora nukillarluni. Toqungajaavillutit, naa qujanaqaaq. Annerna, ja. Toqussimanngimmat taassuma. Ambulancen sianinnillu soorpinerpoq. Asalluarsimanngilaanga. Nina, illit aamma oqaluttuassavarput tassa Maja erneqarpoq soraluaqqaataanut qatanngutigiillusi quttasersimavoq Nukaaka. Qanoq-una taanna quttasersimasoq? Tassa Nukaakkalu taamani Københavnimi ineqatigiippugut Nørrebromi. Soraluartaartussaalluta Majakka maani Nuummi najugallit. Allattornikuuagut sianerfissavut, qujasagassavut Danmarkimi najugallit, aatsaat Atsaaqqakkut, Aja Mariakkut. Ataata Rigshospitalimut uninngasoq bilatsinnikuulluni. Kikkummaa ilagivavut, arlaqarluta uagutsinneerrappugut, qujasarpaatigut Majagooq ernertaarpoq. Ii, nuann. Naa, qiasorsuulluta sianerfigisaqattaarpagut qujasagassavut soorlu ajortorsuarmik tusarluta. Majagooq ernertaarpoq. Ila pingaartikkatsigu. Sianerfigipallariarlugit tamaasa cykelerluta ataata ornipparput ittunngornikkut pilluaqqujartorlugu. Taakanilaariarluta angerlaqqikkatta opgangitsinni iseratta. Anden salimi maanna najugaqartugut. Naa, Nukaakagooq quttaserniarpoq. Atisani tamaavisa piiarpai anden salimut arpalluni. Saam. Tassa Nuunuaqqat atisaqaratiginnguarpaat. Tassa, ja, ja. Kisimiinngilatit, allaat taamaattartut tusarnikuuvugut. Tusarnikuuvugut. Qujanaqaaq opgangeqatitsinnut anisoqarsimannginnami taava. Qanormi eqqarsarsimassavat. Quttaserusukkuimassavat. Aatsaat iluamik isiginnaartunissagaluarpugut. Maja, illit tassa una unnummut ila Nukaaka suliarpassuit uku imaattorpagut aamma. Qanoq, soorlu uku angusaama maannamut tikillugit qanoq arlaatigut eqqarsaatersorfigisarpigit, unnummut arlaannik Unnuk isiginnaaratta eqqarsarpunga kakkaak suliarparujorujorujussuit ila immaqa ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorpagut. Ila nukakassagaana. Ila nukaarilakassanga. Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorpagut ilumoorpoq tunniussarparparparparparujussuit. Takullugit isiginnaarlugit assorujorujussuaq nuannerpoq tanngassimaarnarlunilu. Taava taanna imaat paniisa eqqaasaat aamma Nukaaka nammineq eqqaasaa, ammasumik oqaloqatigiittarnissarput. Paquminartut aamma nuanninngitsut aamma oqaloqatigiissutiginissaat pingaartituaannarnikuuaa Nukaaka. Immaqa uagutsinnut ilaanni soorlu imaannalaartarluni ila qaasuu aamma. Nuannisaruttorluta. Taamaalaartarluta kisianni pingaaruteqartorujussuugami aamma uagutsinnut uagut issuttuuttarpaatigut ilaannikkut. Taanna eqqaavara aamma unnummut eqqaariarassiuk aamma paniisa eqqaariaramiuk, Nukaaka aamma nammineq eqqaariaramiuk. Taanna. Immaqa tassuuna aamma sapiissuseqartariaqarpoq taamaaliorusukkaanni ila una eqqartuisarnissaq pingaaruteqarpoq. Illit ilinnut makku ila qatanngutitit maaniipput unnuk tamakkerlugit. Qatanngutitit tapersersueqatigiinnissi ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq kisianni Maja oqarneratut ilagikkaangatta sulerisarnavit imatorsuaq pingaanngillat. Taamaallaat qatanngutigiinneq qanilaarnerput. Maja qilattaasoq uanga sapakkerisoq, ni soorlu taama asuli ilagerujuunnginnaq, kisianni ilaqutaqarneq pingaarteqaara, pingaarteqaakka. Ilaquttakka nuannaartaqaanga, tikikkaanga pingaartittaqaara aamma ajaallunga Fridakkunnut, Stormikkunnut, imaattoq, inummullu. Taamaammat mattarterpunga pingaartigaara ajaanngorama, ila. Ajoraanni kia angus. Ja. Imaattoq, qanoruna, qanoq oqartarpat, inspirere. Imaattorput. Ilaqutatit immaqa imaattorput. Pinngorartitseqataapput immaqaluunniit pinngorartitsinissarnut pingaartittarakku ila. Maja oqarneratut sapiissuseq, sapiilaartarluta. Kisianni ilaannikkut pisariaqartitaratsigu ajatsilaarluta ilaannikkut naamik ila. Soorlu malussajaneq kina suna pingaartippaa, iluaqutigisinnaavaa una suna massakkut. Okay. Taava una ilaqutariissuseq naggasilaarlugu uippit soorunalimi aamma nuliatut. Nuliani inuulluaqqulaarusuppaa. Nuliat. Qanoq oqartunga inuusuttuullunga. Nuliarujoortunga. Nuliarujoortoq. Qanormita nuliarujoortarput. Juulestein, Nukaaka. Altså, Vicky. Ja. Ha en dejlig aften der. Ja. Det er så fantastisk, at du bliver fejret, og vi ville ønske, vi kunne være der. Ja. Det er jo røvsygt, vi ikke er der, eller for os. Men jeg ved, at for dig betyder det rigtig meget, fordi du selvfølgelig har boet mange år væk fra Grønland, og du savner Grønland helt utrolig meget. Ja. Ajornaqaaq, asava. Ukorsi sivikikkaluaqissi qujanarujussuaq qatanngutersi taamatut sivikitsunnguamik ilisaritilaarsinnaagassiuk. Yes. Ja. Maajamut Ninamullu qujanarujussuaq. Okay. Taava unnummut tassa eqqartugassarput kingulliit aamma annertungaatsiartoq suliaq tassa nunatsinni katersueqataasoq tassa Silasilu Vild med Dansimi 2020 peqataanersi. Tassani tassa kalaalerpappassuit immaqa aamma tallimanngornerit tamaasa malinnaasarput, malinnaavigisarpaasi. Asserpassuaateqarpugut tassani, aajuku ajornaqaaq kusanarput. Atagu uku ingerlanerani uani peqataanerit, imatut nammineq qanoq oqaasertalerusuppiuk Vild med Dansimi peqataanerit? Tassa aamma tassani ilaagama eqqarsarpunga naamik qitillaqqinniarnianngilanga, qanoq budskabeqarusuttarpunga ila soorlu qanoq oqariartuuteqarusuttarpunga qitiinnarnanga. Kalaaliussuseqalu aamma pingaartikujullugu tassami. Silassu tamatta ila Silarsilu. Tamatta assorujussuaq silarsuut niaqulaajusattarama assut tulluariikkatta. Nuannersumik suleqatigiippugut sapiikkusulluta aamma ila misissuerusulluta assigiinngitsutigut. Ja, nuannisarpunga assut. Kisianni aamma anniarpunga assut. Suli isiganga imaat, qanoq, tikkuaatigasallugu annernarpoq. Tummaqaminga silarsersuaq. Okay. Atagu una finalimut annguppusi, unalu Qanoruumi ilanngutassiaq takulaassuarput. Ukua tununniittut arfininngormat qitimmata Arajutsisukinnguatsiaqaaq. Kalaaleqaterpummi Nukaaka Coster-Waldau Illunnaanilu Silas Holst Vild med Dansimi ajugaanuuteqataapput normu tre-nngorlutillu. Normu tre-nngortut ajugaaniutivinnermi qititartik aallartikkamikku Nukaaka kalaalerpaluttumik erinarsoqqaarpoq. Qititartillu naggataani pikkunarsivissoraluartoq ajugaassutiginngitsoorpaat. Tassami isiginnaartitsisartoq Merete Mærkedal qiteqataalu Thomas Evers Poulsen ajugaapput. Kisianni ajugaavugut soorlu ullumi assammik arsartut aamma ajugaasut. Ilumut taamatut. Tassa ilumoortumik taamatut misigisarpugut ilaa kalaaleqaterput taamatut sassaraangat tassa nalunngilara aamma ilaatigut ilinnut akisoorujussuusoq taamatut sassartarneq. Uku tapersersuisut amerlasoorujussuupput kisianni uku uparuartuiniaasut aamma minitaarusunneq ajorput. Una ilaa assoroorluni taamatut suliaqarluni, kusanartumik takutitserusulluni, una taamatut qisuariartartut ilinnut qanoq uku uparuartuiniartut ilinnut qanoq akeqartarpa? Ilikkagaqarfigisarpakka. Qujaniarsarisarpunga naak ilaanni aliasuttaraluarlunga qujanaq ilinniartikkamma uanga taamaattussaananga. Yes. Hey. Okay, tassaniinniarli taava taanna. Qiteqativit Silassi Soorunalimi aamma inuulluaqqulaarusuppatit unnuk naggaserlugu. Ja. Kære dig. Jeg vil bare ønske dig rigtig glædelig jul, og takke dig for at være en af mine venner. Det fede for mig ved at lave Vild med Dans er jo, at man er så heldig, hvis man er heldig, at møde et nyt menneske, som man ikke kender før. Og i mit tilfælde med dig, ikke kunne forestille sig ikke at skulle kende resten af livet. Du er noget ganske, ganske særligt og noget ganske magisk. Og jeg husker vores tid i Vild med Dans som værende ekstremt kreativ, hvor vi begge to havde lyst til at rykke normer og presse lidt på grænser for, hvad man måtte og hvad man ikke måtte. Og jeg husker egentlig allerbedst vores tid sammen, som på trods af alt, hvad der foregik omkring os, enormt rar og tryg, fordi du var lige ved siden af. Og det er nok sådan, jeg tænker på dig, at du er vidunderlig tryg for mig at være sammen med. Om det så er at sidde og lave perler med børnene hjemme hos dig, eller danse en cha-cha på fjernsynet, det er egentlig ligegyldigt. Du er bare enormt dejligt selskab. Så tusind tak for at være kommet ind i mit liv, og jeg håber, du bliver der. Jeg vil tænke mig at gøre mit, for at du bliver der. Og så vil jeg ønske dig og alle, der kigger med, en fuldstændig vidunderlig, dejlig jul. Og så glæder jeg mig til at se dig. Kys. Ja. Tassa taamaasilluta Silassimi aamma tamatta juullisiorluarnissatsinnik kissaatigineqarpugut. Tassa unnuk taamatut aasiit sukkasoorujussuarmik kiisa 1 time 40 minutserpugunngooq. Ja. Ila sukka. Assut. Qanoq misigisimanarpa taamatut pinngitsaalisaalluni maanngaanneqarluni? Qujamasuttorujorujussuuvunga. Qianianngilanga, kisianni qiangappunga. Kisianni ila angerlarsertuaannaavikkama. Qujanasallungassi. Kisianni tassa qitiullunga, eqqumiikkaluarpoq ila isiginnaartitsisartuullunga, qitiullunga nuannarinagu. Ila assorujussuaq qamani uani paasarsimassuunga immaqa eqqarsartarpusi. Naa, kisianni taakku ataqatigiilluarsinnaapput. Ja. Una imminut salliunngikkaluartoq kisianni soqutigisaruna suliarerusullugu immaqa. Tassami uannut pingaartinneq ajorama isiginnaartitsigaangama oqaluttuaruna pingaartittaarina. Taamaammat isiginnaartitsigaangama annilaanganngisaannarpunga. Uanga qanoq isikkoqarnera pigaannginnami. Oqaluttuaruna pingaartoq. Soorlu massakkut illit kusanartumik, ilissi kusanartumik una suliarivarsi oqaluttualiorpusi. Uanga qitiutillunga. Qujanarujorujussuaq. Qujanarujussuaq akuersigavit. Assorujuk oqaatsitit aamma imaattoq immersortinnarput. Neriuppunga sinerissami aamma taamatut sunniilluarsimassasutit. Qujanaq. Unnuk naggaserlugu naggammik erinarsussuutit kisianni ilillit erinnamik, assigiimmik erinarsoqatigiinngikkussat taama erinarsortoq Kunooralaat. Uummannarmioq! Yay, Knud Mathiassen! Scenemut qaaqqorusuppara taassuma Inuk Brandt, Martin Chemnitz, aamma Tikki. Nipilersoqatigissuai. Illit aamma scenemukaannarit taava oqaluttuassilaassuara tassa, Thomas Langep taallia uungalu saninnut pillutit asaqqilaannga. uku Nooralaap aamma Nukaakap tamarmik immikkut immiunnikuummassuk unnummut alutornarluinnartumik tuatsissapput. Marluullutik atussuaat. Taava SMS-ini ajugaasut oqaatigilaassavakka tassaasut. Frederikke K. Tobiassen, Qaarsut, 15.000 kroninnakka pilluarit, ajornaqaaq Uummannap eqqaarmiu aamma puigorneqassanngillat, aap. Kina? Jan Christiansen, Narsaq, Kujataarmiu aamma illit 15.000 kroninnakka pilluarujussuarit. Ilissilu SMS-ertut 2 kronimik ajunngitsuliornermut tapiingassaq qujanaq. Nå, pikkua, Uummannarmioqqasaat piareerpisi? Yay! Isiginnaarput Uummannarmioqqasaat. Aamma, aamma, makku. Qujanarujussuaq tassa, takannaakku Nooralaat. Soorlu Uummannarmiut. Suu, ilumut. Ilunniqilammitut pilluarnartutut saninni isigakkit. Kinavit saamasoq ilinnut oqartunga qullinilaarlunga tusareerpaa. Ilunniqilammisut pilluarnartutut saninni isigakkit. Kinavit saamasoq ilinnut oqartunga qullinilaarlunga tusareerpaa. Qujanaq illillu.